Motontera biheyo toka se wadi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South eri numuichano magega yenyumba ya yegusambwa obutko bugokira rero n'abantu batamanyire kurengana n'abamatikoro senseme yoni go batwarire obwoba sekeria ebintu byabo bigo byabiko bwata umuriro asibono bagenderete kugikiria egekorekyo kurengana na Morris anigo amenyeta senyumbe yo akombete konende nonya nabo anigo engusanano ya berege ko enekiwa egatia byabanyene umucyo yu igoro yendemero nabono nigo bagenderete gukumire korekyo nakuganya obutki waimego korekane kumanya bali babete bakwimukige tamukiro kyo gusamba enyumbeyo muri keto Mildred Momanyi na roboti urwaso bwagare ebikore by'obusalya nigo bigenderete kororekana komentekana imeye county ya Kisii nase ekenyoro kya Motontera imeye amatieko ebunge ya Kitutu Chache South nigo amateye moya bukane gekore kyo goichania ase nyumba ya sambwa n'abantu batamanyiri goika ebintu byarengeo ko yapi jobone yekibono mambi muinagara sogatiri mukojate kwigole biasara byale ukale korelio kiriwo kubolingi kiaba matari kondiga kwanje maigana arengo kunagere onde njugo chora mangana berango jugo jango nyore nyombe yetere akatubona gie nyomba nestima yali bugete gweta ko mutu aje twigole nyomba twanyoranga yale ko mutu ati gwato juweta maiga twanyomurango maigo otago iro tigire gwase waso nyomba twanyomurro bwogete nyombe yetere ninga twikire kabire twara yale nteiki abe na kitoko rati aturiyo mugambe twari boti mugambe twajire mutu twari giro bine atatonya kulika kulingana ngatoro kabire nonkuru igore ni rigeto maikorangana kitoko nyoro zaiti kuruoro pindana obiyete nyomba byetu kekire chibano nya nyomba abana bakori kirende keyete nyomba gai na tutirete kwa beka bere. Sasa sisi ni wale walinzi tunayesunguka ile boma. Tulifikia wakati wa saa 5 tukatoka kuja kufanya patrol. Tukaa hapa tukakaa muda wa masaa mawili. Tukatoka saa 7 na dakika 43 hivi. Tukapandisha mahali boma tunayokaa. Kufika asubuhi ndio tunakuja kusikia ripoti ya kwamba lile nyumba mlikuwa mahali mlikuwa mmefanya patrol limeungua, lakini hatujui moto iliingia saa ngapi. Shindwa hii area iko namna gani? Hata sisi tumekuwa na uoga, tuna hofu kwa sababu hapa sio nyumbani. Na kiresi mirero mambia, ense ya moya mambia. Hata bigunga nyumba semenyete room. Igero molero. Ono lenda banaminya kagocha, kero naikaga igana ene kya maenenga nyombe ina bwate tomolero ebintu byana na babisarigete nyomba mbiroro biyete mbiroro bibwate obomwamu asengenje ye smoke out from the next room ige bintu byonse pinyomba na babisarigete anda kero kurumaya gokorigere na bakoranga abantu nabo babuna dirisha yabunu kurumaya echume grill ekyabuna egera basoime baigoro morangu ameyakoro bosalio Kolengana na Maurice muko oyo ebintu byae bya nigo anekebuna enyombe yo nigere yo moirio ye na konye ngusanano nereo igoro yendemero jabone nara irendo jenge bituko byara bero mujyo igoro yebitina babwate igoro yemehondo yabako nakubuna goja goja rakini jendo itaine nonde pwense dukanje ni goltana sabete nyomba ngambe ke gasara nyo ko rorende ligera usuti muntu kwanya na gebiriti kwa goro no mwane kara ogusaba kwabo nigo korego cha ase serikali kunengia engane yo asoboime ilio bali bakorete egekorekyo kubekwa byara na kuimukaliwa egetambukiro ona ichengo bolinga rende ntari mamenyiga igo menyete ga gatari seite kare korwa alibo ba smart kirende kyaba na inje balo sali bintu byana next room ikiagara timbu ati wa matena ga gondo mumenya sengenjo yegasi bono naliko kanianga serikali eligie abantu bakoreta mabaya babe brought to book agara justice ekeraniwe asa abantu bonse se family na inde tari buya gosali ibintu byo manyana na ba mangana aroro atari maya kirendo yo ko ndi nje kabire bono ndini ligo tora awadi turanya orekano gotoka ko ndi kabire dega serikali ne bwete ngangira na rebo tenga kitugantoko ngolipotalia egetaseni kya Ndizi TV Italiane Mildred Momanye mie mwana wa Mildred Momanya